Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Oo. Nalunaaqutaq tallimanngorpoq. Ja. Ullumikkut assigiinngitsunik isiginnaagaqartussaavugut. Ja. Oqarluarsinnaavunga meeqqat Askimi atuartut rappiliorsimagamik niviarsiaqqat sisamat. Taava aamma tegnefilmit titartakkat marluk isiginnaartussaavagut. Sunaagami taanna taavalu, qanormaa ateqarpa? Gitte og Karsten. Eqqaamavisigit? Gitte og Karstenikkut. Taakku maanna nipilersorsuataartartut. Aa. Nipilersornerup silarsuaaniippugut. Ja. Immaqa uanga utaqqiisaa pattagiakanna pinnguarerujoorsinnaavara. Ja. Uanga qilanaarinermut Askimi atuartut, atuarfik Samuel Kleinschmidtip atuarfianeersut, tassa Siatipikkormiut niviarsiaqqat taakkua rappertut atagu takuinnariartigit. Aat, uanga pattagiarujussaanga. Qaa, takoriartigu. Navarana, 12 ukioqarpunga. Christiane Christiansen, 11 år. Uanga Isabella Berthelsenimik ateqarpunga, 11 år. Uanga Arna Rasmussenimik ateqarpunga, 11 år. Maaniissorujoorpit, pujortarujoorpit, eqqaaginnavipputit nunarsuarmut, nunarsuarmut. Kia isumassarsiarivaat rappertulissasoq? Isabel. Aamma. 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 Tassani sassaaleqilluta. Qanga aallartippiuk? April qassianiinneq? 13-ianiinngikkunik også. 23. 23. 23. Qanittukkut? Ja. Ilaquttat, qanigisatit, pujortartarpata unitsequniaruk. Suut rappissutigilaakkit? Tallimanngorneq. Pujortarniarunitsillugu. Taavalu tasaarneqarpugut ippassaq piliorutta. Suna? Eqiagisaat nipilersuutiliorutta. Aa, ippassaq kammakkat illuanngilaq. Okay. Kikkut rappertartut nuannarivisigit? Kingusuulleq. Os. Uanga Tupac, Eminem. Pujortarneq unitsinniaruk ajorsuarpoq, quatit ajortissinnaapput. Uanga naluara. Uanga tusarnaarneq ajorama rappertartoq. Uanga. Kikkummi assi nuannarivisigit? Sissel, Kajal, Ivalu. Nuanneq. Rappertartuusutut qanoq oqarusussagaluarpit? Hej. Ujarparneq unitsinniaruk unammiganaarpoq. Meeqqat paasisaasarput unisaartaarnamat. Atuarfimmi kina nuannaarpaajuk? Tuluttut. Matematik. Tuluttut. Tuluttut, tuluttut. Taavalu dansk. Rikkimooraangat. Ja. Uanga Kyllingeblad. Rikkimoor. Rikkimoor nuanneq. Tuluttut appilerpassagallarpisi? Tuluttut. Uagutsinnut rapperujoortarpunga tuluttut. Uanga ataasiarlunga Amma tukkusoq taava imaattoq, Gangsta's Paradise imaattoq soorlu rappitaqanngitsoq. Taava ima, uanga imminut Ammalu rappilioqattaarujoorutta. Nå, qujanarsuaq apersarsinnaagassi. Illit. Mamakut. Ilisarivisiuk? Ja, anaanakaakkama. Pattagiaqqammerpara. Una pajuk atuagaara. Allaqqavoq. Nipilersorta. Ullumikkut tassa nipilersornerup silarsuaaniippalaarpugut. Aatsaannguaq Navaranakkut, Isabellakkut, Christianikkut isiginnaarujoorpagut. Taava tassa taakkua rapperput, ilaa. Rappi imaappoq, naggateqatigiiaat oqaatsit ikkussorneqarlutik rappiliorluni. Soorlu erinarsornani kisianni oqaluppalaarluni una beatseq rytmerlu malinniaataralugu. Taamaattumik pum, tsi, pum, pum, tsi. Taamaasiortut aamma. Tassa beatseqarniarlutik rytmeq malinniarlugu. Taava naggateqatigiiaanik oqaatsinik rappiliorluni. Ja. Taava una atugara naggateqatigiiaarnerluni. Anaanakaakkama saarullimmik panertumik. Tunilanga, tunilanga illimmi oqarputit peqqinnaqisoq. Qaa panertumik tunilanga. Ja, naggateqatigiiaat aamik soorlu inerneqarpasittarput. Anaanakaakkama. Ila a, a, anaanakaakkama. Saarullimmik panertumik. Mik, mik. Tassa naggateqatigiiaat naaneqatigiiaartut imaluunniit, ja, taamatut. Nå. Massakkut sorlertoq. Gitte og Karstenikkut isiginnaassavagut immaqaluunniit sunaagami taanna. Ularikkut. Aan Ularik. Okay. Eqqarsarpunga Gitte og Karstenikkut takussallutigit. Ila. Atagu isiginnaarujulaarniartigit. Karsten, una tusaalaariaruk. Ja. Gitte, tusaalaaruk. Ka. Ka. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkut uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit Apiittut, nuannersumik kikkuluku taakku. Carsten! Blokkimi najugaqarpoq 5. salimi pikani, kamma inerparpaasara. Ilumoqqinnaq Kiki. Taanna kammaqarpoq, kinami taavana, apalaassagaluarpaanga. Kiki! Illunnguamik isoqaliapput tuli, qaapalaannga. Carsten, aapillertipparma. Uappimmi maani illuteqarpugut. Nammineq Sanaaq maaniippullu. Steffi, Barbie, Pasi aamma Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit illuanut nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutigiit illuanut nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Carsten. Carsten. Carsten, tikilluaqqusissannginnavit? Aas illimmi tikilluaqqusiguit, atuartungaana atuagaq pissanganarnermut. Okay. Halunnguit, tikilluaritsi Carsten Gittallu apeqqutigisarfianut, sunaluunniit maani apeqqutigineqarsinnaapput. Aap, ullumilu ikanneroruloortunik akissuteqarsinnaavugut. Imaakkami una leksikoni aatanni pisara tamakkingajaavillugu atuarakku. Qaammaasaqarpat? Aap. Hov? Iserit. Aluu, Musti. Allakkanik nassarpit? Aap, ataasiinnaq allagaq. Qaa, apeqqut tusariartigu, apeqqutit tamaviisa akisinnaavakka. Musti, nalunngiliuk 100 centimeter 1 meteriusoq, 1000 meterillu 1 kilometeriusoq, ha? Naamik, kisianni illit nalunngiliuk illooraa aalipartu nagguteeqqat pingasorsuit oqqumiarsinnaagaat. Ha? Aa, takuat. Taanna allaqqagunanngilaq atuagaatinni. Naa, kisiannimi. Taama apeqqutit tamaviisa akisinnaanngilat ilaa. Nå, kammannguit ajunngikisi uumasugut pingaarutilinnik suliassamik nammineerlutit suliarneq ajoramik. Soorlu uanga. Nå, aana allagaq. Illuan samitaarlu. Asinaas illoq. Nå. Aana. Så. Atua, atua. Taamatut torrak. Nå, ajunngivippoq. Takuss, Musti. Takuss, bye bye. Takuss. Bye. Kisiannimi suna tamangajaammi akisinnaavara. Aap. Gitte. Tuavi, allaat kiniaruk. Taava takussavarput apeqqut una akisinnaassavara. Malugisinnaavara akisinnaallugu. Aap. Aajuna. Takoriartigu. Hej Carsten Gittilu. Qanoq fandangortarpat? Utaqqilaarit. Qanorooq, Carsten? Allaqqasoqanngivippoq Gitte. Hejja! Leksikonikuusik! Suna tamaviat silarsuarmi allaqqanngilaq. Sunaana atuagaq? Kisianni tassami soqutaanngilaq, arlaat aperiinnassavarput, arlaata nalunavianngilaa Fandango suunersoq. Aap, soorlu uanga. Prinsi nalunnginnakku, haamili Carsten. Aappi, uanga Fandangommallassuunga, qaagitsi unammissuut. Torrak Carsten. Ilisimaterisaassi ajorsalaarumaarassi, ajugaasuaannarama. Okay, takkuk. Fandangorniarani inuk immikkut marlunnik immeraateqartariaqarpoq. Nallukattallu marluk. Aningaasallu 1000 kroner pinnguaatissanut. Aap, peqarpugut. Aap, taavami. Aap, taava siulleq immeraatiminik Napasuliortoq. Oreotinillu nungutseqqaartoq. Nallukattaminillu igereernikuullugit, usi nilliassooq Fandango. Taava ajugaassaaq. Tassa taamaappoq. Aa, ilumoorpit, prinsi? Aap, aap. Kia Fandangornermi ilisimasaqarfiginerpaasorajuk illit uangaluunniit. Piareerpisi? Aap, piareerpugut. Qaa? Torrak. Aallartik. Jep. Fandango! Juhu! Ajugaavunga, Carsten, takujuk. Ajugaavunga! Aa, qanoq aamma taamatut Fandangortarpat? Naalli, Carsten ajorsarnerlortunnguaq. Tassa saperamiuk, qaa tassa Carsten. Qaagit, unammeqqiinnarta. Naamik, uanga tassa. Puski aperiartulerpara Fandangorneq suunersoq. Puski uanga tatigineruara, prinsi. Ajornianngikkaluarpunga. Takuliuk. Ajorsarnerluk. Gitte, unammeqqissuugut. Aa, aas, uanga Carsten maliinnartariaqarpara, nikallungaleqinaaq. Kisianni qujan unamminermut, prinsi. Takuss. Ajunngilarmi. Imminut unamminnassaanga. Qangarujussuarlimi aamma ajugaagama. Fandango! Haami, Gitte. Puski titartaatikkakku Fandango suunersoq. Takuuk. Aa, torrak. Suu. Fandango, ilumoortumik tassaavoq guitar. Guitariuvoq? Aap, guitariuvoq mikisoq Ceciliaminngaanneersoq. Immikkuullarissutigisaalu tassaavoq noqarteqanngimmat. Takuuk? Naa, kusanaq. Aap, inequnangajallunilu. Kisianni Puski. Aap? Qanoq nipiliorsinnaassava noqarteqanngikkuni? Ila, qanoq taava nipiliussagama? Taavami nipilersorsinnaanngilaq. Aappi, taannartaajuna immikkuullarissutigigaa, nipilersortoruna nammineerluni nipilersortussaasoq. Inuk nammineerluni? Qanoq ililluni? Tusaassavat imatut pajaaq. Tau, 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 tau. Tau, tau, tau. Tau, tau, tau. Tau, tau, tau. Ha, kaa torrak. Taavami nalunanngitsuararsuusimassaaq ilikkarlugu. Uanga Fandango guitarertalerusussinnaagaluarpunga. Gitte, Fandango guitareqatigerusunngilinga. Asukiaq, naluara. Uangaana eqqumiigiga guitari noqarteqanngitsoq, guitarertorlu nammineq nipiliortariaqartoq. Smartiorpalutsigisoq. Aas, isumaqarpunga Bosse aperisariaqaripput, ilumoornersoq Fandango guitariunersoq, asuli qilaatitut pajaaq atortagaq. Taamaaliorsinnaavunga. Aap. Qaami? Tau, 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 tau. Tau, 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 tau. Tau, tau, tau. Tau, tau, tau. Hallo, Stars! Ilumoortumik paaserusuppisiuk qanoq Fandangortarnersut? Aap, imaluunniit Fandango qanoq isumaqarnersoq. Okay, taava takulaariassavarsinga. Qanoq Batman? Ha? Napaterujoorpaat. Suna napatillugu? Aa, tassami narlorissuuterujoq imaluunniit qungaasorujuinnarpaat. Paasisinnaanngivippara qanoq isumaqarnersoq. Haja. Tassami una aamma Fandangorujoorama, kakkanniarujoorlunga. Takusinnaanngilisiuk? Fandangorujoorama aaparujoortarput kakkanniarlutik. Aa, okay. Uanga assut eqqumiigersuarpara. Uanga isummanni Fandango guitar nuannarineruara. Aap, uanga nallukattan unammineq nuannarineruara. Fandango! Hej, hej! Eqqissilaariarit! Chill out! Taavami imaasiorutta. Uanga Puskilu. Aap. Fandango guitarujooruma. Gitte, illit prinsi spilleqatigerujoorukku. Aap. Taava illit maani kisivit Fandangorujuuginnaruit, Bosse. Ila, taava tamatta Fandangossaagut nuannarinerpaasatsinnik torrak. Nuann, nammineq aalajangersinnaallugu sorusunnerluni. Takulaita. Aa, soorlu Batman! Sorraappisi, ha? Aapappaat! Fandangorujooq! Qanormi Isumaqarami Fandango. Ila, qanoq isumaqarpami? Pinnguaanerpaaq nillialluni Fandango! Chupango! Imaluunniit guitarivaat. Naa? Siciliani Meersoq. Aa, taanna ilimagaara. Naamik nammineq aalajangissavaat Fandango! Chupango! Fandango! Tassami nuannerneruvoq nammineq toqqaasinnaalluni. Ilumut. Piareerpisi? En, to, tre. Ajunnginniarisi! Gitte og Carsten nikkulliaasiit. Aamma imaappoq: Ajunnginniarisi! Ja. Gitte og Carsten, ilissilu ajunnginniarisi. Ja. Fandangolu paasivinnagu ilaa suunersoq. Kisianni uanga misissupallakkakku. Sunaaffa Fandango tassa qitittariaasiusoq. Angut arnarlu qitittarput taava nipilersugat malillugu qiteqatigiillutik. Ja. Fandango. Paasiniarsuataaraat suunersoq. Eqqorpallaanngitsuulaartarlugulu. Taakkuliaasiit. Fandango. Qitillugu nuannerunartorujussuuvoq. Misilillugu takorusussagussiuk Fandango suunersoq. Kisianni tassa angut arnarlu qiteqatigiittarput, nunani kiattuni taanna atugaakkajuttorujussuuvoq qitittariaaseq. Misissorusukkussiuk, takorusukkussiuk, immaqa nittartakkakkut misissortariaassavarsi. Ja? Nå. Gitte og Carstenikkut takusaqarfigereeriaratsigit. Immaqa Uularikkut sunaagami taanna takusaqarfigiinnariarutsigit. Taakku ilaa sunamita paasiniarniaraat. Takuinnariartigu. Kutaa, tamassa, suna paaserusuppiuk, uanga ateqarpunga Uju, inga tassa Uularik, taanna soqutigissanngillarsi. Uju, qujavunga. Ullumilu suna paaserusuppiummi aaqqat ilikkassavat. Aallartippugut. Aaqqat, paapa paapatut timeqarpoq. Imatut. Puuluki tulli qungaserujussuaqarluni. Puuluki qungasikka ajunngillat. Qaa, nipangilaarallaat. Imatut qungaserujussuaq. Qungatsimiipporlu niaqoq eqqumiitsoq. Uularikka. Uularikkaanngilanga. Nipangilaarit. Una sanavara. Niaquanilu nuisapput kigutiaqqat eqqumiitsut arfinillit. Kigutinilu ikkusimapput nivingallutik allunaasat soorlu puuluki. Taamaanngilarli. Allunaasat taakku ammukaarput isikka nalaanni qilersorneqarsimallutik. Taava naava putoqarpoq. Arnat angutillu tassa aaqqat. Taava aaqqat ima iisattumik nipeqarpoq. Tassa suna paaserusuppiuk, ullumi qujanaq. Ai, Uju, unilaariarit. Aa, Uularik, oqalaarlanga sooq unissaanga. Oqarniarniarneq ajorput. Aperiniartarput. Ija, kukkukooq, aana aaqqat, Uulariup silarsuaaniit aaqqat aana. Aap, aaqqat aqikujuttunik timeqarpoq. Imatut modelervoksitut iluseqaasalluni. Taamatut, aap, timaaniillu anillagavoq soorlu talerujorujussuaq. Taamatut, talerlu soorlu tujuloqartoq sanimukaarlutik. Taliullu isuani soorunami soorlu assaqartoq. Assammiillu soorlu inussat mikisut tissinartut arfinillit nuisallutik. Aana, aamma aana, Iluaniillu ataasiakkaarlutik perlaajararput. Takisoorutissuarnik. Ataatungaani qilernikut taava aaqqat naap iluaniit imaattarpoq. Hej! Tassalu aaqqat arnat angutillu qujanarujussuaq ullumi. Ulrik, uanga aamma aatsaannguaq taamatoqqissaaq nassuiaavunga. Taamaattoqanngilaq ujuut. Takkaammi aasiit assigeeqqissaarput. Taanna aqqataanngivippoq guitareruna. Aaqqat niuersagaasinnaavoq tallimanillu inuaqarluni. Ukiukkut atorneqartarpoq inussat kissassimaartinniarlugit. Tassa aaqqat. Aaqqataanngivippoq. Sissilaankaja. Ujuut ilumoorluinnarputit sianik. Imami aaqqat nipeqartarpoq. Ilumut, ilumoorluinnarpoq ila. Suu, ilumoorluinnarpoq Ulrik. Aaqqatip nipaa, ullumi qujanaq. Ja. Aamma nipilersornermi silarsuaaniippasittut taakkua. Paasiniaraat guitarisuunersoq. Eqqarsaleriallartut. Allaat akisiusoq. Uffa aajuna guitari. Misililaassavara. Aat, pattagia misililaareernikooriarakku una. Aamma naggasiutigalugu una misililaarukku. Inuumma ilinniartilaarnikuuaanga suut patiffiit qanoq ateqarnersut. Patiffiit tamarmik iliikkarnikuunngilakka. Kisianni eqqaamavara una. Tiiusoq. Ti. Eqqorpara. Immaqa arlaat isiginnaartup imaappoq. Naasiuna. Kisianni eqqaamaniarpara. Una tiiusoq. Taava una. Ki. Sukatassaarpaluttoruna. Tassa ugguuna sukatertarpaat nipigissarlugu. Ja. Aamma soqarpa? Ii, appingajaavippunga ala. Tassa sungiusarujuulaariarlunga imaassinnaasoq appittalerumaartunga. Ja. Uularikkulli aasiit. Naqqitseriataarput, guitareq tassaavoq noqartilik karseq soorlu oortatut ilusilik. Ja. Ilumoorpullu. Naqqitsittupajuugamik. Nå, tassa ullumikkut nipilersornerup silarsuaaniippajaarluta Issittormiuaqqani assigiinngitsunik isiginnaagaqalaarpugut, rappertoqarluni, Gitte og Carstenikkut fandangosuunersoq paasiniaraat tassa qitittariaaseq. Nipilersuut malillugu qitilluni. Taavalu Uularikkut sunaagami taanna guitari akisiisorigaluaraat. Taakkuli aasiit. Tassa aana guitari. Ja. Ullumikkut taakkuupput. Sammisagut tulliani. Takuss. Bye.